Түргэн сырыыларга барарыбын соноҕо саппыан сулбу халбы тутан ылан соҕотох суолу булан Сурулаччы айаннатан Мэҥэ Хаҥаласым кинигэр Майа эбэ хотуҥҥа киирэн кэллим. Мыссыны тырыктыр ыстан сыйатын булан Күлүмэх түргэн сырыыла да күүстээх уохтаах массыынатын көҥүллэтэн дьон ол кэтитин датыгар таххан олоро түһэр диэн кытарыат холлоруох Түргэн тутуулардаах суоппара бургу диэн сүрэх тимир кылысытын түмүгүн төлө тардан кэбистэйэ күөхтөлөн буруонан буксуйбахтата диэн Союзтан сорудах таанан оҥосуллубат көрдөрүүлээх борсолуомустун ууруллан тутан кэбистайа өлбөх тимир кыласата эргийэн дьөргөйдөн үгүс тимир кыласата төгүрүйэн сүүрдэ өлүҥ-сөлүҥ соҕустук өлөгөйдьитан истиэм дьайа айдам хара тиекам аҥардардах додоҥ хара тиекам айа.